aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programını seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten cuma kününen hayırlaymız. Ve bugünki bizim programmamıznıñ mevzusı cümertliktir. Kerçekten de cümert bir insan, Yüce Rabbimizge sevilgen bir insandır. Peyğamberimiz de cümertlik aqqında pek çoq hadislerde ayttı bizge. Böyleliknen, inşallah, biz bugün programmamız çerçivesinde cümertlik aqqında söz yürsetecekmiz ve bugünki programmamıznıñ musafiri Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zeynep oca Bairova bulunmaqta. Selâm aleyküm, Zeynep ocam. Aleyküm selâm. Hayırlı cumalar olsun, inşallah. Çoq sağ oluñız, cümlemizge inşallah hayırlı cumalar. İnşallah. Zeynep ocam, bugün inşallah cümertlik aqqında söz yürsetecekmiz ve birinciden cümertli bir insan nasıl bir insandır, nasıl bir sıfattır cümertlik ve belkim de Yüce Rabbimiz Quranda cümertlik aqqında bizge bir şeyler aytqandır. Er bir insannıñ çeşit türlü vasıfları, hususiyetleri bardır. Kimer insan yumşaq yürekli olur, kimer insan qattı yürekli olur, kimer insan qızğançı olur, kimer insannıñ da qolu boş olur, cümert bir insan olur. Şimdi bu bütün vasıflar dinimiz tarafından baqılğanı vaqıt bazıları güzel körüne, bazıları yaramay hususiyetler aqqında kire. Ve cömertlik aqqında aytacaq olsaq, cömertlikniñ zıddı, bu qızğançılıqtır. Onıñ içün cömertlik, bu, bir insannıñ özünde bar olğan malını, mülküni, canını, yani oña ait olğan er angi bir şeyini insanlar ile qolaylıqnen bölüşmesidir. Yani cümert demek, bu tek elinde para alıp onı insanlarğa dağıtqan insan degildir. Cümert bir insan er bir saada cümert bir insandır. Keregen vaqıt cebine qolunı tüşürip parasını başqalarınen paylaşa bilgen insandır. Kerekken vaqıt evinde oña kerek olğan bir şeyni başqasına daa çoq kerek olğanı vaqıt başqasına berip olğan ve oña qarşılıq bir şey istemegen bir insandır ve duyğularına qarşı sevgi, merhamet kibi güzel davranışlarğa ve areketlerge de cümert olğan bir insandır. Eger bir insan parasınen qolaylıqnen sağlıqlaşa bilse, Amma insanlarğa qarşı bir tebessüm bile bağışlamaycaq qadar cimri ve qızğançı olsa, bu aqiqiy cümert bir insan degildir. Bizde qırımtatarlarda keñ yürekli bir insan ibaresi bar. İşte cümert insan keñ yürekli bir insandır. Yüregi o qadar bol ve boş ki, bu insannıñ içerisinde er bir insanğa yer bardır ve dünyadaki iç bir şey onı bir eşyağa bağlamay. Yani o, bir cümert olğan insan insanlarnı eşyalardan, bir şeylerden daa çoq seve, daa çoq qıymet kese. Ve elbette ki, Quran-ı Kerimde müminniñ güzel vasıfları arasında cömertlik de añıla. Atta, yañılmasam, Haşr suresiniñ doquzıncı ayeti kerimesinde Allahu Teala özlerine kerek olğanı alda başqasınıñ istegini ve canını özünkisinden yüksek qoyğan insanlarnı maqtay. Onıñ içün, yani bu güzel bir vasıftır, musulmanda bar olması kerek olğan vasıftır. Peyğamberimiz hadis-i şeriflerinde pek çoq ayta cömertlik aqqında. Bu hadislerden birisi şöyledir, Cömert bir insan gece-kündüz ibadet etken qızğançı bir insandan daa hayırlıdır, dey Peyğamberimiz aleyhisselâm. Yani bunı bir tüşünmek kerek, doğrumı? Bir insan bar, gece-kündüz namaz ete, Quran oquy, oraza tuta, amma qızğançı. Bir insan bardır, onıñ qadar geceleri bunı böyle keregi kibi yapamay, amma cümert bir insan. O işte de, o cümert bir insan, Peyğamberimizniñ aytqanına köre, Allah qatında daa sevimlidir, dey. Pek güzel, pek meraqlı. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki diniy nasiatlar rubrikamıznı beraber seyir eteyik. İnsan doğğanı anden başlap er hususta bir örnekke muhtac, çünki o til, din, ahlâqiy hususiyetler kibi ayatını şekillendirgen, bütün fikir, inanuv ve faaliyetlerini ep özüne kösterilgen örnekler ve olardan alğan tesirlerni menimsey. İnsanlıq er daim ince ruhlı, açıq, nazik yürekli reberlerge ihtiyac duya. Onıñ içün lütuf ve keremi soñsuz olğan Allah, İnsanğa tek kitaplar degil, bir de kitaplarnıñ canlı ifadeleri denilgen ve 1001 üstün vasıflarnen sıfatlanğan peyğamberler, yani örnek şahsiyetler yibergen. Sevgili Peyğamberimizniñ Muhammed Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, ahlâqı sanki keniş bir deryadır. Başqa peyğamberlerniñ ahlâqı ise o deryağa tökülgen özenler derecesinde. O, özünden evel kelgen bütün peyğamberlerniñ bilingen ve bilinmegen bütün vasıfları tamamınıñ daa çoğuna saip olğan güzel ahlâq ve tabiatlarnıñ zirvesini teşkil etken. O, öz devirine qadar insanlıqnıñ tüşünce ve yaşayışında qıyametke qadar olacaq ihtiyaclarnı da qarşılaycaq bir şahsiyet olmaq üzre ahır zaman peyğamberi olaraq yiberilgen. Aqiqaten, Allah Resuli Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, yüksek ahlâqını beyan etip, Men güzel ahlâqnı tamamlamaq üzre yiberildim. Tarihta ayatınıñ tamamı eñ ince tefsilâtına qadar ögrenilgen tek peyğamber ve tek insan, Hazreti Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Peyğamberimiz aqqında şöyle dey, Ant olsun ki, Resulâh siz içün Allahqa ve ahiret kününe qavuşmaqnı ümüt etkenler ve Allahnı çoq zikr etkenler içün güzel bir örnektir. Ayatnıñ türlü belâ, musibet ve sürprizleri qarşısında özümizni qorçalamaq içün şükür, tevekkül, qaderge razılıq, belâlarğa sabır, fedakârlıq, Özüniñ ihtiyacı olğanı alda başqasını tüşünmek, cömertlik kibi yüksek ahlâqiy vasıflarnı eñ güzel bir şekilde ayatımızğa keçirmek kerekmiz. Bütün bu hususlarda örnek reber olması içün Allahnıñ bütün insanlıqqa bağışlağanı eñ büyük mürşidi kâmil, begenilgen, temiz, namuslı ve örnek ayatı ile Hazreti Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Böyleliknen özümizde bu güzel vasıflarnı aşlamaq içün sevgili Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege şarttır. Zeynep ocam, Peyğamberimiz kerçekten de bizler, bütün musulmanlar içün böyle bir güzel bir örnektir. Onıñ içün, elbette ki, cümertliknen bağlı ayatı devamında bazı bir meseleler de olğandır. Olarnı bizge de añlatıp olursıñızmı? Şimdi biz aytıp keçtik de, cümertlikniñ aksi tarafı qızğançılıqtır dey. Qızğançılıq da qaydan kelir? İnsannıñ devamlı öz malını, aqçısını toplamasıdır, toplaması, toplaması ve onı başqa insanlarğa lâyıq körmeyişidir. Bunen bağlı Peyğamberimizniñ pek keskin lafları bardır. Bulardan bir vaqia şimdi aqlıma keldi. Peyğamberimiz aleyhisselâm bir kün Hazreti Bilâl Habeşiniñ evine kele. Bilgenimiz kibi de Bilâl Habeşi evellerden qul olğan bir insan edi, pek fuqare bir insan edi. Ve Bilâl Habeşiniñ evinde Peyğamberimiz aleyhisselâm yatqan yeriniñ yanında bir hurma çanağı köre, içinde hurmalar toplağan. Peyğamberimiz Bilâlden, radıyallahu anhtan, soray, Ya Bilâl, bu nedir? dey. Bilâl, radıyallahu anh, dey, Ya Resulallah, dey, men bularnı qışta aşamaq içün topladım. Peyğamberimiz külümsirey ve dey ki, Ey, Bilâl, men sizge mal toplamağa yasaq etmedimmi? Bu hadisniñ başqa bir versiyasında Peyğamberimiz aleyhisselâm dey ki, Eger siz Allahqa kerekkeni kibi inansa ediñiz, sabaları aç çıqıp da, aqşamları toq qaytqan quşlar kibi Allah sizlerni de rızıqlandırır edi, dey. O, ebette ki, bu, bir musulman musrif olacaq, devamlı israf etecek, iç elinde para tutıp olamacaq manasında aytılmay. Bu, biraz qıtmırlıqqa yaqın, biraz bir şeylerni başqa adamlarğa qorqqan insanlar içün aytılğan bir laftır. Çünki bazı insanlar, hususan bu bizim halqımızda da bar, qıyınçılıq körgen milletlerde bar, işte bu malnı toplamaq ve er zaman kelecek bu qara kün içün qasvetlenip toyğa azırlanmaq, amma insannıñ ömrü keçe ve biz bir qaç yıl evelsi böyle Yahşılıq kervanı kibi komissionnaya odejda degenimiz bir leyha açqan edik. İnanmazsıñız, o leyha içinde 50 yıl sandıqta yatqan kömlekler. Qumaç parçaları bizlerge endi, ğaliba, ölip ketken bitayçıqlarnıñ balaları tarafından darqatılğan şeyler oldı. Onıñ içün insan bunı saqlay yıllarca, amma özüne qullanmağa nasip olmay. Onıñ içün insan em özünden de qızğanmacaq, em başqa insanlardan da qızğanmacaq. Atta ki, Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ bir tane kömlegi bar edi. Onı kiyip tışqa çıqqanı vaqıt, Ya Resulallah, kömlegiñ ne qadar da güzel degen sahabege, bunı maña ber degen insanğa Peyğamberimiz çıqara, üstündeki kömlegini bere ve bir qaç kün camige çıqıp olamay. Soñ Ebu Bekir radıyallahu anh qasvetlene, ne oldu, Peyğamberimiz hastalandımı, ne içün namazğa çıqmay? Oysa ki, Peyğamberimizniñ kömlegi yoq eken, soñki kömlegini bile başqa bir musulmanğa bergendir. Onıñ içün biz, ebet, tap o qadarını yapıp olamasaq da, başqa insanlarnen bölüşmege unutmamamız kerek, çünki bizim malımızda olarnıñ da aqqı bardır. Ebet. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, biz sizni can yürekten bizim Quran-ı Kerimni oqumağa ögreneyim rubrikamızda selâmlaymız. Ve bugün, inşallah, on beşinci dersimiz kerçekleşecek, inşallah. Ve inşallah, bugünki dersimiz çerçevesinde siznen yañı qaideni keçecekmiz. Ve bugünki mevzumıznıñ adı Tenvin fethadır. Keliñiz, onı da yazayıq. Tenvin fetha. Endi fetha adını siz tanıysıñız. Bilgenimiz kibi, fetha bu bizim üç arekelerden biridir. Arflerniñ üstünde yazılğan ince sızıqtır ve kelimelerge a, qattı arflerge a ve ince ses arflerge e sesini bermekte. Amma mında tenvin dep yañı bir kelime de mevcuttır ve inşallah bugün biz bu mevzunı açıqlamağa tırışacaqmız. Tenvin, bu, körgenimiz kibi, Quran-ı Kerimniñ bazı kelimeleriniñ soñunda böyle eki fetha nen işaret olunğan bir harekedir. Ve böylece şimdi biz siznen bir kelime üstünde bu qaideni, bu mevzunı keçmege tırışacaqmız. Keliñiz, ögreneyik bu olarnı. Misal olaraq, biz siznen kütüben kelimeni alayıq. Kütüben, biz endi tanıymız bu sözni, kütüp, kitap dep tercime etile. Şimdi ise biz harekelerini de yazacaqmız. Mında ku, tu, ben. Köresiñiz, mına böyle yañı bir hareke mında bizde keldi. Endi sayayıq, bir, eki, üç arfımız bar ve bir, eki, üç harekelerimiz de bar. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, eger bir kelimeniñ soñunda bir arfnıñ tüpesinde böyle bir İşaretçik kelse, yani böyle eki fetha kibi böyle yazılsa kelimeniñ üstünde, demek ki, bu tenvin fethadır. Böylece, acaba nasıl bir şekilde oqumağa kerekmiz? Baqıñız, arfnıñ üstünde kelse, biz eger ince arf olsa, n, Eger qalın arf olsa, an sesini bermekte. Böylece biz bu kelimeni, b bizde, soñuncu arfımız b bizde nasıl arf? Elbette ki, doğru, ince arftır. Böylece biz mında n sesini berecekmiz. Keliñ, soqayıq. Ku, tu. Ben dep oqulacaq. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, kelimelerniñ soñunda böyle bir tenvin fetha kelgeni vaqıt biz ben ya da an ya da en seslerini bilmege kerekmiz. Endi siznen men bir qattı arf üstünde acaba nasıl oqunacaq ögrenmege de teklif etem. Keliñiz, onı da ögreneyik. Mında bizde qaf arfı soñuncu arfımızdır, qattı arftır. Harekelerimizni yazayıq. Yani biz mında, bizde b yımşaq edi, onıñ içün biz mında nasıl oqudıq? Doğru, n dep ayttıq. Faqat mında qaf arfımız bizde qattı arftır, onıñ içün biz an sesinen oqucaqmız. Böylece biz bu kelimeni hal-qan dep oqucaqmız. Yani mında biz oqudıq kütüben, mında hal-qan. Mından añlaymız ki, sayğılı teleseyircilerimiz, eger bizim soñuncu arfımız yımşaq olsa ve fetha kelse, biz n sözüni, sesini qoşamız. Eger soñuncu arfımız qattı ise, biz an sesini qoşamız ve böylece bu qaideni uyğulaymız bu kelimelerniñ üstünde. Yani bu qaide de pek böyle zor qaide degildir, inşallah tez bir vaqıtta ögrenirsiñiz. Yüce Rabbimiz bu güzel işimizde yar ve yardımcı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, biz ise siznen kelecek yayınımızğa qadar selâmlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Zeynep ocam, bir insan men cümertim ya da yoq bilmesi içün, belkim de, özünde bazı bir hususiyetlerni tapmaq ister. Böyleliknen, cümertlikniñ hususiyetleri nasıldır? Endi Cümertlikniñ, elbette, bir insanda bar oluşını aman körmek mümkün. Eñ azından, sadaqa qutusınıñ yanında keçkeni vaqıt, eger parası bar ise, bu adam qoyayımmı, qoymayımmı, qoyayımmı, qoymayımmı dep özüne sorasa bile, soñunda qoyar. Amma cümertlikniñ bazı qaideleri de bardır. Çünki cümertlik mesüliyetli bir şeydir. Çünki kimge yahşılıq yapacağımıznı, bizim yapqan yahşılığımıznıñ başqa yaramay insanlar tarafından da qullanılmamasını da köz ögünde tutmaq müimdir. Ve acayip bir şey, biraz şimdi psihologiyağa kirecemiz, amma cömert olğan bir insan ister-istemez, eger özü özüni kontrol etmese, başqa insanların onıñ aqqında ne aytar fikrine bağlı olıp qala. Yani özü yahşılıq yapıp ta, bunı devamlı insanlar tarafından körülmesini, böyle taqdir edilmesini, maqtalmasını isteye bile. Bu normal bir şeydir bir taraftan. Elbette, bir insan yahşılıq yapıp ta, gizli-gizli yüreginde belki böyle bir istek peyda ola bile, amma bunıñ olmaması kerek. Yani insan bir yahşılıq yapsa, onı ne qadar elinden kelse, o qadar başqa insanların bilmemesine tırışması kerek. Hani bizde aytalar ya da, sağ qolnıñ bergenini sol el körmemek kerek. Bundan da ğayrı, insanlardan iç bir şey bunıñ qarşılığını beklememek, bu da asıl cümertlikniñ böyle altın qaidelerinden birisidir. Çünki biz bunı Allah rizası içün yapamız. Eger Allah içün yapılmasa bu cümertlik, meni er kes cümert bellesinler dep bersek, yapsaq, ya da insanlarğa külsek, er kes meni böyle yüregi keñ insan olaraq bellesin dep, onıñ bizge bir qıymeti yoq. Biz çekişmekten, malımıznı zararğa oğratmaqtan başqa iç bir şey qazanıp olamaymız. Boşu-boşuna kete. Onıñ içün yapqan yahşılıqlar em gizli qalacaq, em insanlar tarafından bir qarşılıq beklenmeycek. Zeynep ocam, elbette ki, Yüce Rabbimiz cümertli bir insanğa çoq sevaplarnı yazadır. Böyleliknen, ayrıca böyle aytsaq, dünya içün ve ahiretke ait olğan nasıl bir sevapları olur bu insanğa? İnsan bir zaman ğayıp etmez. Yani çoq zaman biz yañlışamız, bersek Allah azaltır dep qorqamız. İşte mende azalır dep qorqamız. Amma Allah Teala söz bere, desek, dey ki, saqın malıñıznı Allah azaltır dep qorqmañız, dey. Ve Peyğamberimizniñ de bizge tavsiyeleri bardır, sadaqa, zekâtlar malnı çoğalmasına sebep olur. Bu böyle mücizeviy bir şeydir, Allah tarafından bizlerge berilgen. Dünyada da insanıñ malını arttırır, dostlarınıñ sayısını arttırır ve insannı qaza ve belâlardan da saqlar kibi şeylerni biz bilemiz. Amma ahirette bunıñ sevabı daa da çoqtur. Çünki biz bu yerde, mında özümizge saip olğanımız şeyler bu yerde bizim içün qala dünyada. Amma başqa insanlarğa bergenimiz şeyler. bizim ahiretteki esabımızğa keçe. Bir kere Peyğamberimiz aleyhisselâm bir qoy kese ve evge kelgenge qadar, işte, o qoy evde qala, evge kelgende soray, ne oldı o qoy, dey, qayda o qoy? Apayı ayta, şu bir zerreçik kesekten qalğanını episini dağıttım, dey, qomşularğa. Peyğamberimiz de o qadar quvana, dey, dese de, dey, bizim, dey, qoydan tek bunı bizge ait degil. Yani şimdi aşacağımız bu kesek tek bizimki degil. Qalğan, dağıtqan bütün parçalarım bizimki, dey. Yani bunı biraz tüşünip baqsaq, kerçekten, insan bu dünyada özü aşap, özü özüne masraflağan şey özüne bu dünyada qala. Amma başqalarına berip de dağıtqan şeyleri o bir dünyadaki esabına keçe. Ve aqıllı bir musulman o bir esapqa daa çoq yatırmaq ister. Çünki aqıllı bir investor kelecegini de tüşünir, doğrumı? Onıñ içün bizim bu dünyada yapqan yahşılıqlarımız bizim o bir dünyadaki, cennetteki yaşayışımıznıñ ne yerde ve nasıl olacağını belirler. Ve Zeynep ocan, afsus ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna yetmekte. Ve bizim soñuncu sualimiz şöyledir, acaba cümert insan olmaq içün biz neler yapmaq kerekmiz? İnsan cümert olaraq ve ya da qızğançı olaraq doğmay. Bizni qızğançı yapqan, cümert yapqan başta bizim ana-babamız, bizim etrafımızdaki bir müit, ögrengenimiz bazı ustanovkalardır. Onıñ içün bir insan özünde qızğançılıq sıfatlarını körse, onı istese, cümert olaraq özüni terbiye ete bile. Ve bunıñ birinci qaidesi da, İstemegenimiz bir, özümiz daa çoq begengenimiz, özümizge lâyıq körgenimiz, pek sevgenimiz bir şeyni özümizge qarşı bir cenk açıp başqa bir insannen paylaşmaqtır. İnsan bunı bir kere yapar, ekinci kere daa az qıynalıp yapar, üçünci kere, dörtünci kere yapqanı vaqıt yüreginde bir iñilti, bir acı sızıntı bile duymaz, raatlıqnen endi qolu bermege alışır. Yani bu esas bizim cömert olmamız içün ögrenmemiz kerek olğan birinci adımdır. Ayrıca evlâtlarımızğa da balalıqtan cömert olmaqnı da aşlamaq bizim olarğa berip olacağımız eñ büyük hususiyetlerden birisidir. Kerçekten de. Çoq sağ olun, Zeynep ocam, programmamıznı yaraştırdıñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.